My, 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 my. My, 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 my. My, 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 my. F. My, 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 my. Forcefully. My, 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 my. My, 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 my. My, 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 my. My, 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 my. My, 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 my. Vibrato tayo. Vibrato. For my. Bam, bam. Bam, bam. Bam, bam. Bam, bam. Yes. Okay. Ready. Let's go. Lahat na. Let's go. Thank you. Here we go. Sige, mag-heels na kayo. Mag-heels. Yung susuotin nyo na. Larnie, yung fast song nyo, heels kayo. Oh my God. Talaga? Believe me. Are you sure? Hindi. Yung Can't Stop the Beat. Opo, kasi... Pinag-practice ba kayo ng naka-heels? Opo, dati po yung sa Let's Groove nga, di ba? Naka-heels talaga kami. Yan mismo. Opo, Yan yung mismo ano ang namin, gamitin yung mo. showstop. Opo. So pati yung Can't Stop, pinactice nyo with heels? Hindi. Hindi. Doon ako kinakabahan. Oo nga po eh. Doon ako kinakabahan sa Can't Stop the Beat. Tanong natin kay Teacher Maribeth mamaya, ha? Honestly, kaya? Opo, kaya po. Ha? Sige nga, Can't Stop the Beat. Oo. Oh. Boss. Yun lang naman. Ganyan lang ba kabilis yun? Tapos ganun. Yes? Ganun. Saglit lang, sir, ah. Sige, Larnie! Sir? Girls! Sir. Baunin niyo yung heels nyo, tsaka bounding kayo nung just in case na hindi, sasabi din Teacher Maribeth ganyan. Wala pa po siya sinabi. Meron ba kayo parang half lang? Dala kayo ng heels talaga, stiletong ganyan, Apo. tapos dala kayo nung ano lang, yung regular lang. Wala? Sakto na to eh. Ha? Pwede? Ito po kaya. O yun na. O tara na. Lizelle, magganyan ka na rin. Tara, let's go. Dala lang yung tubig. Hindi naman akalain mababago. Boy, Miguel, tara. Water bottle. So, kung na naman nilagay tumbler ko. Bugoy! Ay, ito na pala. Miguel. Hindi mo sana yung konti nyo na pala. Para naghahanap pa ako ng tao. Yung konti nyo na pala. Pinoy yung casual. Ganda eh. Happy days. Ganda ng shirt talaga, Sir Moon. Ganda talaga. Ever since you Tara, tubig. Anong pitch mo dun? Larnie, Ben, tubig anong mo. pitch mo? Ever since this whole world began. Mataas. Shake. Nag-voicing ka? Anong? Ako rin. Ever since... Tank. Bumo tayo! Sige! Tayo magsaya. Anay to sa ating mundo. Yan ang nais ko. Tayo natin ang salina. Halina! Sa tugtog ay bigang saysay itong tunog yan. At sabayan, sabay sumama ka. Sige lang ang sige. O kailangan mong lagyan nato na. Huwag kang mapagod, hataw at galaw. Ho! Ako't ikaw, hataw na. Nang ganyan, ang lahat gumagalaw. Kaya hataw na. Pag naririnig ko ang awit, ay natutuwang tunay. Ang kailangan lang ay magamit. Sige lang ng sige.